Lèya' bâdâ Mas Yus. Waduh, kar cè' pèlagghâ ongghu dâ, Mas. Mabeccè' sepeda listrik rèya. Pajhâr ka sapa, Mas? Oh, apa numpang, Mas? Oh. Kodhu atapa, Mas, ka ghunong. Bâdâ petinggi, ya. Oh, kodhu atapa dulu terro bisa. Iya, Mas, numpang-numpang. Oh. Ka pasar, Pak, kalau mari, Mas. Iyâ. Atapa, gitu. Seminggu. Rèken, dhâggi sapa sè ngara'aghi, jâ, Mas? Rèken. Bâdâ. Bâdâ, Mas. Anu, orèng matowa è ghunong nèka. Oh, dâ' iyâ. Kodhu atapa dulu. Iyâ, Mas. Numpang-numpang, Mas. Aduh. Yâ, lu ghi' sarè empa', jâ tas ghunong. Ghunong. Coba, sarè. Iyâ, mon dâ' iyâ. Sakalangkong, yâ, Mas. Iyâ, Mas, iyâ, Mas. Sarè empa' jâ. Oke. Duh, lo' kèra lulus, yâ. Pangghudhuna bânnya'. Èsèr ko' lo' kèra lulus. Wis lah. Njhângku, aku ghâmpang orèng terro tawa nyervis. Duh, Mang Haji. Tara ka ghunong ko'. Anu apa? Tara atapa. Saktè dong, Ding. Yo, iyâ, ko' terro pènter ko'. Siap, siap, siap. Ella, yo. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dhâddhi sanèka, Pak, kaulâ dâteng lem-malem nèka. Èstona kèng terro petunjuk, kaulâ nèka terro atapa. Rèken secara sè terro atapa rèya, rèken pèkkèranna leppas ongghu. Rèken paongghuwân. Pakowat, dâ. Rèken, yâ, ko' jâ terro andi' kemajuan otabâ andi' èlmo, Pak. Makanya ko' terro atapa, Selama? 3 arè. 3 arè. Kuat. Oh, dâ' Pak. Iyâ. Saya kira kuat. Mon saompama jhâjhâl, Dun? Ya, coba bae. Menang coba, kalah coba. Iyâ. Kelakuan dia. Tak masalah. Mon dâ' iyâ langsung bengko' dâggu' coba bae. Coba, coba. Coba. Menang coba, kalah coba. Siap. 3 arè ya, Pak, ya? 3 arè. Wis, saka'dinto, Pak, kaulâ lèbât. Iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jhâ' atapa adinna rè kadhi nyaman, kennengngan. Siap. Santai. Olar cè' rajâna. Olar rèya ghudhâna, yâ. Aduh, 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 lebur. Iki pas betal ko' sè atapa. Jhâ' olar ko' lo' tako' kèdâ. Ko' pagghun neng adinna, ko' atapa. Duh. Yâ, macan sè dâteng. Enjâ' ko' lo' tako' bâdâ macan. Engko' tettep atapa' adinna. Ngapain di sini, Mas? Ya, apa? Hari gini masih ada bertapa? Itu Ada-ada aja. Eh, saya dari jelmaan sih, bukan apa-apa, Pak. Aku? Iya. Manusia lah. Emang kamu kira aku jelmaan gitu? Takut, Pak. Aneh kamu itu, Mas. Hari gini masih bertapa. Iya, Pak, kok otak, Pak. Emang kalau bertapa bisa sakti gitu? Iya, Pak. Yâ, kalau percaya kok, kok asli, yâ. Dulu kèng nyobi adhidhi', yâ. Au! Aduh. Sakit lah. Eh, ongghu. Ya iyalah bener. Emang kamu kira aku siluman? Ini kan takut dulu, Pak. Tuh, jârèng kalau percaya, Pak. Emang kamu nggak percaya kalau aku manusia? Ya, apa buktinya? Mau aku buktiin? Ya. Aku buka ya. Eh, la, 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 ya, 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 percaya. Ya, ya. Ya, oke, oke, oke. Percaya. Pas sampai buka, ta' gempa, Mas. La, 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 la. Ya, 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 Pak. Eh, terus apa ya, demak ya, demi paha ganggu kok, deh, Pak, reko, Pak, natap. Ya, aku kan jalan tadi, terus ngeliat kamu di sini. Aneh gitu loh. Ngapain? Mau larut malam gini juga duduk di situ. Ya, Pak. Ini nama orèng atapa ya? Nyarèn kan terus sepi ada iri, Pak. Aku tahu ya, hede-hede, Pak. Terus hede je, tojjhuna apa, Pak? Rèken, ya, kadi lo temo aran deh, ya. Tadem hede yang bâdâ nong-gunung bâdâ ya. Emang kamu duduk di situ ngapain? Bertapa kan? Buat apa? Ya, buat sakti biar sakti, Pak. Terus? Ya, aku ada punya tujuan, Pak. Tujuan apa? Ya, buat sakti, buat bisa, ya, ngapain aja, aku bisa punya ilmu, gitu. Terus, Mbak ngapain sih? Aku di sini. Iya. Cari pasangan hidup. Oh. Beneran, Pak. Saya juga sendirian. Iya, Pak, ini, Pak. Saya yang buat kita saya apa? Ayo, ayo, demi kok. Ya udah, sama aku aja. Aduh, iya, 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 iya. Ayo, Pak, mangkat ya ke pelaminan, saya. Sebenarnya ini mau ke mana sih? Ke rumah si Mbak di gunung ini, deket nih depan nih. Eh, benar. Yakin? Iya. Udahlah, ikut deh, yo. Kamu duduk sini ya, aku mau temuin. Oke, aku duduk sini. Iya. Jangan lama-lama. Iya, jangan ngilang kamu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Bârâmma, Mas? Kaulâ la alaksana'aghi tapa. Tapè kaulâ lo' kowat, Pak. Iyâ. Ko' ta' la ngoca', èdhâ ta' kèra kowat. Awalla jhâ' engko' èdâtengngè olar. Ko' ghi' kowat, Pak. Lè kaduwâ'ân jiyâ, ko' èdâtengngè macan. Lè jiyâ ko' ghi' kowat, Pak. Sèng katello', Pak, èdâtengngè rèng binè'. Lè jiyâ ko' pas lo' kowat. Terus? Ya, akhirnya ko' keluar dari dia, Pak. Orèng atapa rèya, lo' sokor atapa. Iyâ, mon lampu. Satèya rèya lo' bisa, mon satèya. Tao. Kennèng godaan bâ'na la lo' kowat. Laèn bi' lambâ'. Lambâ' orèng sekken ghi' kennèng godaan rèya-rèya ghi' mennang. Satèya lambâ' berobat. Lo' kèra kowat, yâ. Èngghi, kaulâ menyerah, amponan, Pak. Kaulâ la lo' atapa. Oh, dah, iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ. Ghi mon sanèka kaulâ amèdhâ palèmana. Iyâ, iyâ. Assalamualaikum. Torè. Iyâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana kata Simbah? Ya, ya gagal. Ya udah biarin. Yang penting aku bisa dapetin kamu. Yang benar. Ya, udah lupain, tap aja.